Aman mo. Itu jerun deh. Oh, iyo sih. Iyo. Itu anu kan deh. Ini reken di nanti. Pasifik. Tobit itu. Yang buat kita Oke, anu, masih kia meriang siliki. Parkir di sini stok laut ya. Toro pa mangiru le. Toro aduh gimana karena cukup. Eh? Karena Ana ko mami. Sono pa itu sama ya apa? Ombere itu na ko ani na mami. Biar kamiru. Itu niru lu kiro na. Sama itu kagak ada na ko. Ke sama na mami tok sama. Na lauli me sacere na takung ngiru sabangkan na pi. Coba mana ri. Coba ke tu Pertamina ini, talu kutiro tau silam kua. Coba. Wajar dulu kemudian Pertamina di daerah Pangli tipa. Ini tahu inde cerita daerah ini namanya Alfamidi, belum mungkin itu kena. Kena kita den modal kita buka ide. Modal besar duka itu Pertamina lah. Kalau main tu jalan Purusa dan tabang Pertamina. Nanti kok, weh. Mani tadu karena nanti lalu wan to kan. Pertamina tu. Itu dia tu bisa. Ini kami kata pemirsa menonton, more bukarang ke Pertamina di anu, Toraja Utara. Di daerah Sa'dan. Pokoknya ke Kecamatan Sa'dan ini ke sana, belum ada Pertamina. Jam pira matian, jam 3. Jadi kita mati doa kita nak kayak film, nanti kita terus syuting. Itu mati doa anu kali bulan Oktober 2024. Buat edit. Sempat, oh, nasaki mati lang nanti pada tanya. garring. Oh, milium diri busto susto ina melambi'. Teori nami ni. Oh, yo rimbun le. Kita menuju Kabupaten Tana Toraja, guys. Kita mau lintas kabupaten lagi ini. Pipa ya kapang tu bocor di tili. Kita ina lem itu na bocor taru yang mi. Andalle rokko tu. Na den tu beban berat lendu'. Materialna mukua. Kayaknya pindona jama tu rampe ne pisan. Sarapan tiko Lin's toko ada lawan. Tidak ada kita, tidak apa kita anu saja. Kita cari tahu saja. Setengah masih mati bensin tu kurang deh. Jangan lu. Tadi ku tutar len tu no. Mereka ni mah pisan tu no. Beri sudah itu tadi isi ya. Oh, masuk anu, mari. Eh? Masuk anu, Sangalla. Oh iya. Iya itu. Umpit. 3 hari yang lalu kan. Setengah masih ampun. Langsung diumpus nanti. Gila. Anu mo to, permanen mo to kaya. Nah, den duka napasang mo lampu merah to kaya. CCTV. Apa tu lampu merah bitai na satu anu le, tu bisa le. Beroperasi. Memang kepisah na serang tu. Di Cilolu semacam apa? Apa lau te macet itu? Toko Sehati. Lagi kenal pisah apa? Ah, tutu le. Anu. Eh? Buka. Berkaya. Nah, iya langsung ditallu dulu nah. Oh, lu guna nanti le. Sistem busnya sehari anu elektronik tu orang percaya. Oh ya? Tapi aku tahu mereka tu. Mai itu kartu pin tu kurang pernah lebih cuci suruh macam. Ina mo na rirusak tu mesin cuci. Cuma susah kaya ini sondai. Pengiring na le. Mereka berapa tu? Sar. Ini di nomor tu. Sama sama sondai anu baru na. Pira kilo tu? 10. 12 orang kaya. Atau yang mana 12 kilo kan? Pengiring na pe biasa duka na pun na palendu pia bai. Terus kekurangi nanti paling-paling banget kan. Paksa bantu tak. Ah, tini batu tu ti. Lah, ada le. Ih. Kalau ketukun. Kasihan. Mabu bang, siap. Eh? Mabu, mabu bang. Aku berikan saya dulu. Iya, kena puison tu, tu bini ni ada anu. Ada anu. Tu bini. Tu bini. Iya, puison tu dah. Iya. Apa nah? Iya, puison. Tu bini ya? Iya. Kayaknya. Yang telepon, nama teleponnya atau sana anu lah. Rin dulu ya. Anu, anu. Story. Itu jo. Itu ya? Itu. Ya, alami. Itu kan aktif ini. Notif anu. Baterai. Ah, muncul ni nah, nah. Eh? Oh iya? Mana itu? Dia pengaturan itu lah sedikit mana itu. Dia di aplikasi. Iya, mir tau. Iya, betul ini. Dia tuh. Oh, dia rokok, dia terus. Menggunakan indikator status betul ya? Iya, betul. Oh, iya. Berapa di sini? Eh? 20. Iya, betul. Kaca memang. Iyo. Mau dipakai dulu Korea dulu tu le. Pelindung le. Pas sepatu anu dong. HP. Pelindung panas. Wah, namanya tolongan film kayaknya itu di mana donor tu bisa. Hotel The Ritz. The Ritz. Sarang pong na yung tu. Itu rame tu mana. Ini tu tadi kan dia sangat lucu misalnya. Iya. Ah, pira-pira dulu kita. Jangan pribadi. Dan apa nih? Si bantu-bantu. Apa anu misalnya? Mantan tentara kata tu. Polisi apa iya? Ah, parkir itu ti. Puru iya. Puru kunana. Mati lagi usirna. Melolo tu kina di mojo kiri kan te pohon susi te to. Kasih polisi tu na memputasan tu. Aden. Lo polisi, oh. Oh. Toro ka te, taro tu. Dia mau memputa aku pasti ya. Oh, jal ti tu lau. Sanggang MT. Mangka kami pia. Anu tu na. Apa menurut aja? Just pian na. Plat mereka ya. Dia taruh ama ini main terke. Eh? Tio. Woi, lu tamu kami anu, pangarante. Itu sambali melo nolo na. Yo, butuh ku marke ini. Iya, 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 makanya ke sama ne. Menghai la marke to. Kori, kori si daya. Tidak langsung. Sesuatu mungkin menghindar tu tadi itulah. Ata, anu dia tu, yakin dia bisa tilau sauna te jembatan. Iya, benar. Apa dia bisa kira malin dia tilian ne? Tapi jadi pertama lo mi supaya itu anu tu kan apa? Taman lemi apa tu jembatan harus antu dia lo. Lo perbatasan. Ah, boleh lah. Jadi ku patilangan anu. Hindi, ada tilangan anu, Londa. Tilangan Londa, iya betul. Weh, turun sama ini, balik. Dari Wisma mo te. No, Wisma memang nila tu apa? Anu, sana pisan tingka. Lembang apa? Sana pisan tu. Lembang Hotel kan. Lembang kasandai sana. Oh. Anu, sangalo, apa? Lembang Hotel. Lembang. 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 Iya. Ah. Iya. Sa karya itu sangalo tu. Karya Betel. Iya. Iya, gitu. Benar kan itu Lembang Hotel di situ. Karya Betel itu dah ya. Wisma Karya Betel. Rotterdam. Giri-giri sanga Lembang. Ini kau banna ka kunci. Tae, bilang tiru mo kua. Jadi itu anu tu lo dekat mana lagi yo? Apa sana tu? Iya, lagi di sana Lembang tu lo. Den di sana Lembang. Kusanga iya siam di na. Den memang duka to. Karya Betel. Den memang duka to. Siam lagi itu. Dari longa-longa iya nuna to. Iya, Karya Betel to. Longa-longa aja depan dah. Oh, kita memasuki Kabupaten Tana Toraja, guys. Kabupaten tetangga. Apa na kode te pasura te, siria komi kamarampasan lako lalan. Oke, baik. Cilok. Wah. Apa ini lah? Tujuh ke mana? Oh, den unu totemo ma'telepon tu sama ini. Nah, katina aga batu la Malaysia to. Kung ku telepon ba mi. Piriato ya. Oh ya, modus mo tadi. Pira duka korban dia tu namanya di jamat lalan tu. Pak, ina. Apa tu, apa ti? Kelle. Simbolong Manik. Eh? Motor aja tu. Simbolong Manik. Kayaknya. Oh. Itu biasa malip kapang tuan tu. Malopok. Ah, satu tiro, baluk kan biasa, gelang-gelang. Weh, ini motor lan nanti na. Apa, pusing lagi lin motor. Apa le tu trek solo tu, tu nalangi ke. Kila jong mi polo putu mile. Situru' silima. Aduh. Stop mate. Betul juga kita tidur kiamat. tu na turun tian. Lo. Te satu-satu ko bang na turun ko bisa. Riuh. Situlirkan ini atau? Apa? Situlirkan ini. Iya. Waktu simpang tamat. Ini betul ya? Woi. Sepurikel tio. Eh? Sepurikel. Mbah. Tio. Oh? Pindah mi anu. Den apa kerang pakai. Kenapa kami di sini, Om? Ada. Siapa sakit? Si anu ini lu mi kampung. Oh, lari Mengkendek. Betul. Iya. Oh. Pak Derik. Beri ma parkir te. Kita melo pumit itu ya. Eh? Dulu ya, mai. Parkir. Itu stop ya, iya. Dibanti. Mbah. Diti. Kencang sama itu, Bang. Tak. Lagian sudah sore juga. Apa parkiran dokter, kan? Penyakit turun. Wah, tasun sini kuah. Bono.